Bisi siko customer ti selalu bejalai lalu orang Kapit indu. Aku meda frame tubuh iya singkul meli barbecue da belakang. Dia aku nanya iya indu. Indu ah? Indu ah. Tubuh singkul. Nama penguat dia meh kerja kuntrik. Oh. Kerja kuntrik. Laki dia deh kerja kuntrik. Nangka ja, nangka nya aja ga randau kami. Nu dua tiga seminggu datai baru iya aku nanya iya nya iya madah anak ku tiga iku ne besiti. Enti aku diau da menua din, baka ni ku ka belanja anak tu tiga iku taja pun sida ulih bantuan, ulih buat pinjaman tang belanja ke bukai perlu. Terpaksa berhijrah. Nya alai pemansang da menua panjai kita din enda simang ti tau endur bansa kita Iban ti uhh kurang mimit dalam penemu kereja perintah lalu enda ulih survive di rumah panjai.